Байт. Массо а даа санна шийла, Ӏожалло со лоцур ву. Дега лаам байлахь буьсуш, сан дегӀа са дӀахьур ду. Со декъалвеш белхар доцуш, хӀотта елаш йоккха чӀог. Дела хьехош со дӀаойуш, собар долуш белаш къурд. Ас къахьегна цӀена долчу даьхнех даккха сагӀа цӀий. СагӀе са мел тесна болчу кийра бузош мискачий. Сан дегӀа чарх ваьхна кертахь, кхо го боккхуш хьовза е. Деле кхойкхуш къинхетамца, зикаран чӀог хӀотта е. Цу чӀагарца совцуш довдуш, вига со сайн хӀусаме, Ӏадика еш сан тӀаьххьара, догӀала сан бахаме, лекхачу ломан некхах даьккхи, акха тӀулгах догӀа чурт, са дӀадахна цхьалха дисна, дегӀа басахь шийла тӀулг, цу тӀулга тӀе охкуш лоруш язъе. Сан лелла цӀе сан децарца, тӀехӀоьттинчо Деле доьхуш, дӀаайа сан дегӀа къа, хан тӀекхаьчча коше довлуш, дуьйла кошан борза тӀе, бо къаьсттина деза лоруш, довза соьга кхаьчна де. Кхетам боцуш сихаллица, цатам бина Даллехь дош. Гечдар доьху цӀаналлица, марша даккха.